Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 13 tarík February 2025, bicibbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Rohingya koumor bútore endilla jaheliyot aigiyé goi de, en ekkán ham nái ziyán Rohingya somajor bútore no. Aijja Báicansorar mazé nizor fuaye maare suri mariyare cóhid gorí felaiyé. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kiyólla maijjé de híanor wojar honó zorurot no Rohingya koumor bútore, honó woja no lage. Sirif yían bóli no, Rohingya koum baddadar dinna Islam dormo hárai felair, Kiristan boni zargoi, din hára felar, nauzubillah. Iín honó hotá yó no, ze koumor bútore zulum goredde, kotol goredde, zalem, Mog bagi, Mog zati, aró endilla Rohingya koumor katel ókkolor fúañti zodi ek katarot tíyaiyare nizor koumore kotol gorí fare, nizor koumor sáñt di fare, yáttu aró ar dhoóñr ki asé? Ziín somajor bútore ór, iín hodún somaji mamela, yar baade yó bicí boro duk ocánti ó tunot, ze tunor mazé hodún Rohingya koumor boro boro nami dami lidar, koumor murobbi, sorbora ar ektivis ókkol, ítara yó nizor koumore kotol goredde fottí segene segene, nizor bafmare, nizor zatore, e Mog bagir sáñt diyare, e Mog bagilla buliyare har woktot midiyat, socal midiyat nizor nizor ekauntottu ham ókkol gorer. Iín dekíle aró zehénot aiyé de, iín dekíle boddin Mog Borma ducmonor honó zorurot no, ziín nizor koumor bútore Allaye sáñza hísafe Rohingya koumolla nizor zatottú foida goijjé, iín loi kafi Rohingyar ojud duniyattú fúrai zatigói. Aijja hoddin lóti óiye de, Indiyar kessú Islamor ducmon midiya de ar e zalem Rohingya koumor ducmon Mog bagir midiyaye miliyare lagatar kemor mazé Rohingya ókkolore thíllin der ar Rohingya ókkolore endilla Pakistanor intelijene mustokil bonduk dóraiyare Arkanot jong goráibolla, larái goráibolla buli toiyari gorér héen hoiyáre dhoóñr ekkán duniyar muntu purpaganda gorér. Yíanore hodún Rohingya koumor mocohúr nami dami manúic ókkole ciyar gorér ar híanore honó woja sára bicí boro kamiyabir niyus hían goijjé de héen hoói zetará leikké goijjé hítarare kúci dibálla buliyare zaga zaga foóñsar. Subahánallah. Ehón buzónot aiyédde, aijja ek háftattú bicí óiye de hóbor hían Indiyar midiya ar Bormar Mogor midiya ókkole endilla goríyare lekédde, alok alok rong diyare, yíanor mazé honó Rohingyar murobbi, lidar, ektivisottú zarra barabor forók noforedde kiyólla hían aijja buzónot aiyédde, hítara yó zorur hían saádde. Yar baade dusra zoruri hóbor ede, ehón hás gorí zalem terrorist Mog bagi Mongdur elakat kessú Rohingya ókkol asé, becissá Mongdur uttor saide ya Mongdur toónor atarafor mazé. Iínor uore fottí segene segene, minite minite e zalem terrorist Mog bagiye zulum gorér, perecan gorér ar duk ókkol der, zendilla mone hoó héndilla Rohingya koumor uore bortau gorér, hás gorí Mongdur uttore Mangala, Feramfuru aró hoyek fara ókkolor mazé asé de Rohingya ókkolor uore fottí din 50 zon foijjonto manúic ókkol Mog bagire zobordosti diya forer. Fottí ekkán farattú 50 zonor dóre. Ar manúic íinore ziín militerir gáñthi accíl de zaga ókkolor mazé nizaiyare gañt kura far, ar endilla rasta gáñthor mazé ziín aza goríbar cómot endilla hótara zaga asé, íinor mazé ham ókkol gorá far. Goto 8 taríkor lóti lagatar takriban 100 foijjonto manúic ókkol hás goríyare ziín gañt ókkol kura far ar rasta gáñth ókkolore sáf gorá far. Iín manúic ókkole hoói nofaré, bútore bútore kessú Rohingya ókkol ziín baki asé íinoré hondilla gorí zulúm gorédde yían, ar manúic ókkole zulúm bordac gorí nofariyaré ehón Bangladecór uzu oinno mikká aizargói aste aste. Aibár cómot yó Búsdongottú Mongdúttu fottí ezzon Ruáingattú thiañ foicá loiyaré rasta híyan mojbur ísafe gorér, eddá hottú duk diyaré maincóre razi gorér zaibóilla, ar eddá hottú zaibóilla razi óiye dé óile zaga mutabek foóñsai der thiañ foicá loiyaré. Endila hálotot mojbur gorí félaiyé bóliyaré elakar local reportottú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde ehón ehón Bormár mazé hálot hondilla soler, foittó din eddilla eddilla hálot ókkol soledde asé. Eddá hottú military council adde ar endilla bagir dhái ókkol, hátiyaror dhái ókkolor dormiyanor mazé muáheda ókkol ór, ar kessú kessú endilla larái bonor ittifak ókkole ór. Yárbaade 2025or mazé Bormár mazé military councile bút goríyaré zalemor sordar military general Min Aung Hlaing raza bonibar toiyarir mazé yó hálot ókkol eddinottú dine eddilla eddilla ói aiyér. Héçe bútore goto hailla 12 tarikor mazé zalemor sordar Min Aung Hlaingor beçir ar Min Aung Hlaingor fura family loi foijjonto Bormar 78 baror Union Day uggúa din bana híbar mazé cámil óiye dé héçe, héçe bicí dhoilla Bormat asé dé siyasi party óti ar hátiyaror dhái ziín NCA mazé sáin goijjé larái bon goríbar endilla muáhedar mazé ziín hátiyaror dhái ókkol asé, iín loi foijjonto din ibá banaiyé. Din ibár mazé Min Aung Hlainge kessú tokorir ókkol goijjé, ar endilla Bormar mocohúr gana goiya singar ókkol óti dhoilla bodhoilla hálot ekkán foida goijjé, ziyánor mazé Borma dubara cántir torof zaiyaré ehón military councile gorédde programor uore iín beggúlun ekkán noiya road map ziyánor zoriya Bormar mazé dubara cánti aiyé hén hoói hálotore foida goijjé. Hóbor mutabek héçe hár mozahábor dhái ókkol óti endilla fottí koumottú aró dhoilla bodhoilla manúic ókkolore cámil goijjé, beggúlun razi robbotor sáñte endilla ekkán endilla etminani hálot foida goijjé, ziyánor zoriya muúntu zaiyaré military councile saádde ham yían ói faribólla rasta ói zargói. Motolob, Arkanor mazé ehón zalem terrorist Mog bagiye fura mukammol hálot tarár hátor mazé kontrol ói giyé goi. Yárbaade muúntu zai woktítor uore ódede military council loiyaré larái bon goríbar muáheda goríyaré ze honó woktor mazé hálotore fírai feláit fare. Yián hás gorí e zalem Mog bagi ar Mog zatir bútore endilla ekkán kúbi hísafe asé. Ar afosor mazé ehón Arkanor hálot, hás gorí Mongdu Bustongor hálotore mukammol tor uore Mog bagi ar Mog zatiye kontrol gorí Ruáingga ókkolor tamam nokcá foijjonto mithai felai baade arekbar zodi ódede military council loi miliyaré honókkan muáheda goríyaré hálotore zodi bodolai féle, étunor mazé Ruáingga koumor wojud nicán ziyán Mog bagi ar Mog zatiye saádde Arkanore Ruáingga sára dec banaibólla híyan otometik ói zaiboi. Ar ze honó woktor mazé Mog bagiye yiánore miliyaré gorít fare, ziyán hóbor hísafe sailé muúntu ki hálot óibo dé endilla kessú cízo buzónot aiyé. Yárbaade dusára arekkán zoruri hóbor óilde Mongdur uttore ziyán Solombor Nemrer eriya accíl, yiánor mazé hás gorí ehóno kessú Ruáingga ókkol farar mazé asé, héçe Ferampur óiti, Mangala óiti, aró oinno oinno fara ókkol. Ehón héçe kessú farar mazé duandara asé, héçe bútore Dargofarar bazar óiti duandara asé dé híinottú ehónor woktor mazé Mog bagi fottí ekkán duanor fisé ar Ruáinggaye gorédde hamor fisé domki ókkol diyaré Mog bagiye duanor sóru saman óiti ar endilla oinno oinno gorédde hamor saman ókkol óiti iín beggúlun hári lizargói zobordosti. Héçe bútore ziín ehón Mongdur uttor saide Solomboror eriyar mazé Mog bagi ókkol zaga zaga mutaim goijjé táke, hítara hás gorí Ruáinggar duandarattú honó sóru saman loiyaré thiañ foicá node, zobordosti lizagói. Zodi thiañ foicá maiggé dé óile noóile maradóra goré, ar bari domki ókkol de, ar gali guluc ókkol goré. Héçe bútore honikka zodi thiañ foicá maiggé dé óile hoddúr zai wafes aái baade maradóra goré, ya tottor gali guluc ókkol goré dé, yárbaade tottú ki hímmot thiañ magibólla héng hoói dóñk ókkol diyaré. Ainda mumikká honódin thiañ nomagibí, yián tolla sóbok. Añáráttu zeén mone hoó héen goríyum, cói faillé có, ar bordac gorí faillé bordac goró. Noóile zogói, tóodde óile endilla minote minote goijjúm héng hoói domki ókkol diyé dé yián elakar local report zana giyé. Buzíye Ruáingga báibinain beggúnoré. Assalamu alaikum.